Jeśli są tu osoby, które będą otwierały w najbliższym czasie, chcą otworzyć jakiś biznes i chcą dowiedzieć się, jakby to finansowo wyglądało, to proszę wybrać 1, 2 lub 3. Odpowiedzą moje karty finansowe. I dla osób, które... O, tu 4 aż wyszły. No ale to niestety jest zły pomysł. Karty tak pokazały. I dla osób, które wybrały 2. No pomysł tak, ale nie teraz. Nie w tej chwili. I osoby, które wybrały 3. O tak, zdecydowanie tak, będzie dobry pod kątem finansowym ten biznes.